Yuk kenali apa perbedaan wounds ekspektoran dan wound antitusif. Walaupun merek obat ini sama, tetapi memiliki fungsi yang berbeda. Ini adalah obat batuk wounds antitusif dengan kandungan dextromethorphan 7,5 mg dan diphenhydramin 12,5 mg. Obat ini berfungsi untuk mengatasi batuk tidak berdahak atau batuk kering yang disertai alergi seperti bersin-bersin dan mata merah. Cara pemakaiannya, dosis untuk dewasa di atas 12 tahun, yaitu 10 ml 3 kali sehari. Obat ini juga bisa digunakan untuk anak umur 6-12 tahun dengan dosis 5 ml 3 kali sehari. Selama masa pengobatan disarankan tidak mengemudikan kendaraan bermotor. Obat ini juga tidak dianjurkan untuk anak di bawah 6 tahun. Efek samping yang bisa timbul seperti rasa mual, pusing, mengantuk, dan konstipasi. Obat ini dapat dibeli di apotik dan toko obat. Kisaran harga obat ini sekitar Rp20.000 sampai Rp23.500. Ini adalah obat wounds ekspektoran dengan kandungan bromhexin 4 mg, guaifenesin 100 mg. Obat ini digunakan untuk mengobati batuk berdahak dan juga batuk karena bronkitis yang muncul karena peradangan pada bronkus yang mengakibatkan terjadinya penyempitan pada saluran napas yang dipenuhi lendir. Aturan pakai obat ini, dosis untuk dewasa yaitu 10 ml 3 kali sehari. Dan dosis untuk anak 6-12 tahun yaitu 5 ml 3 kali sehari. Ini adalah takaran untuk meminum obat wounds yang bisa didapati pada tutup botol. Kisaran harga Rp20.000 sampai Rp23.500. Simpanglah obat ini pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan hindari dari cahaya matahari langsung. Obat ini dapat digunakan sampai 1,5 bulan setelah dibuka. Itulah perbedaan fungsi antara wounds ekspektoran dengan wounds antitusif. Terima kasih sudah melihat video ini. Silakan subscribe untuk melihat video lainnya.